Ég vona þetta sé í loftinu, við erum á nýjum tíma, klukkan 4 á föstudegi, það er úlfa tími og þá ætlum við að vera með þátt hérna við Rauðaborðið þar sem við förum yfir fréttir vikunar og þetta er fyrst slíki þátturinn og ég fengi hingað góða gesti, Þóra Kristín Ásgeirsdóttir, Atli Þór Fanndal, Salvör Gullbrá Þórarinsdóttir, Kollu Salka og Sigurlaug Jónsdóttir Didda. Sigurlaug Didda Jónsdóttir. Þú heitir Didda, þú veit ekki hvernig Didda. Neldir þetta smári. Þú heitir það. Herðu, hérna það sem er, ef maður var að horfa við vikuna, þá er það eiginlega merkilegast í vikunni er að útlendingalög úr ákveðið frá Alþingi eftir 5 ára fæðingarýðis. Og það er annarkvort, geti ég spurt ykkur, sko, við erum þetta góð lög eða eitthvað slíkt, að maður líka spurt, sko, hvað snerist snerist umræðan útlendingamál og þetta útlendingafrumvarp. Þóra Kristín. Já, ég fylgdist nú ekki með þessari umræðu. Mér skilst að hún hafi verið alveg ógurlega löng og stjórnarliðar vilja halda því fram að því að það hefur verið talað svo mikið. Þá sé þetta óvanalega vöndu afgreiðslu, en ég held að það sé nú ekki alveg rétt að. En bunkinn sem staf athugasendur sem að fylgir þessu lögum úr hlaði eða þessu frumvarpi sem varða lögum, að hann er mjög þykkur. Það eru allar alþjóðastofnanir sem að þekkja til mála og þarna eru að finna að þessu mjög mikið. Það er Rauðikrossinn, Amnesty, Barnaheill, Þroskahjálp og bara allir. Mannréttindaskrifstofa Reykjavík og borgar, Mannréttindaskrifstofa Íslands eða hvað þetta heitir. Allir sem láta sig fólk einhverju varða. Já, og þekkja eitthvað til þessara mála. Og ég held að kannski það er mjög margt umdeilt í þessu frumvarpi, það sem hefur verið mest deilt um að það er það að þá sem sagt að setja fólk út á götuna eftir 30 daga. Eftir að loka afgreiðslu. Já, þegar að búið er að ljúka málinu, ef það fer ekki sjálfkrafa úr landi, að þá á það ekki geta verið hér lengur en 30 daga og notið þessara vasapeninga og sem að það hefur fengið, sem er nú, þetta er nú ekki eins og að vera á 5 stjörnu hóteli og fá einhverja veislufæði. Þetta eru sko mjög snautlegir vasapeningar og einhverju betti í einhverjum bönkar, þannig að þetta er í rauninni alveg ótrúlega ákvörðun og það sem að í rauninni stjórnarflokkarnir hafa verið að gera sín á milli að það hefur verið fást ýmislegt í gegn af einhverjum svona í einhverjum bútasömi að það var til dæmis þrengdur þessi hópur sem eru þið settur á götuna. Nú er ekki lengur sko barnshafandi konur og fatlaðir og börn. Þetta er árangur af GS sem eru að vísa til. Já, það var verra þegar þetta var lagt fram en við höfum lagað aðeins. Það er búið aðeins að laga það en samt sem áður að þá felast í þessu gróf aðför að mannúð vegna þess að og þetta mun gera í rauninni allt samfélagið svolítið nöturlegra. Við erum að fá þarna hóp fólks raunverulega bara á götuna sem hefur enga vonum að geta bjarga sér. Og þá má ekki gleymast að inn í þessum hóp er líka fólk sem að getur ekkert farið. Það eru 60-70 manns í þessum hópi sem eru ríkisfangslausir vegna þess að heimalöndin neita taka við þeim. Og þetta er fólk sem að hefur ekki neinn hús að venda. Og það er í rauninni, við erum að horfa fram á rosalega stórt vandamál að fá þetta fólk út á götu og það er ofbáslega ómannúlegt. Og það fær ekki heilbrigðisþjónustu? Það fær ekki heilbrigðisþjónustu, það fær ekki þessa vasapeninga eða þessa aðstoð, það fær ekki þessa grundvallar þarfum sínum fullna. Svo fjórbögs sök, þetta er útilegufólk. Já, þetta verður svona útilegufólk í samfélaginu og við vitum það að það verður ekki bara í rauninni hræðilegt fyrir þetta fólk, það verður hræðilegt fyrir samfélagið allt og það verður að gera samfélagið þetta kaldara og hættulegra. Við erum að tala um fólk sem á við sko alls konar vandamál að stríða og er jafnvel óstabilt og þarf aðhald og utanumhald, þarf hjálp, það fær hann ekki og þá stafar samfélaginu jafnvel ógnaði. Og ég verð að segja það að þarna, með þetta frumvarp að mér finnst það er alveg ótrúlega miklu kosta til í dómsmálaráðuneytinu núna að framlengja pólitískt líf Jóns Gunnarssonar. Og það er orðið okkur mjög dýrt hvað hann fær að leika þarna lausum hala áður en honum verður skipt út. Og ég held ekki að þetta mál verði neinum til góðs, hvorki þeim sem að vilja refsa saklausu fólki í neyð og sem er á flótta eða gera því lífi leitt eða hinnum. Ég held að þetta minn komi bakið okkur öllum, þetta er vont frumvarp. Vondlug Ali, hvað sérðu?
Já, náttúrulega, ef við spáðum. Nú leiðbýtum við má ég aðeins skjóttirna, því að Jón, því að hann er nefndur hérna, og þeir sem hafa vilja harðari lög um útlendingamál, þeir eru ekki ánægðir með þetta. Og það er svona, þetta mun ekki litlu breyta, segja þeir. En þeir vildu gera eitthvað miklu meira. Já, það var nú, hérna, alveg stórfurðulegu fundur, opinn fundur með, hérna, kæru nefnd útlendingamála. Já, Þórarni. Það sem var nú einmitt talað þetta. Og þar kom það nú frekar skýrt fram að þetta mun ekki breyta sko neinum niðurstöðum hjá kærunefndinni. Ég meina þeir sem að vilja harðari stefnu og hérna eru óanægð með þetta frumvarp, ég meina það er líka kannski hópur sem að ég hugsa að verði aldrei hægt að sætta. Það er hópur sem að vill ekki að við veitum hérna fólki í neyð aðstoð. Það er það sem umræðan í þeim hópi hefur alltaf snúast um. Ég meni, ég hugsa að það sé ekki auðvelt að vera frá Venezuela til dæmis þessa dagana og vera hérna flóttamaður eða hælislandi á Íslandi og sérstaklega kannski vegna þess að hérna að þeir sem ganga hvað harðast fram í að svona skrýmslavæða þig er fólk sem er sko mjög hægri sinnað og það er nú vall að hægt að finna hægri sinnaðar í hópheldur en flóttafólk frá Venezuela. Hann kom hérna Danilo Nava sem er flóttamaður frá Venezuela og við talaði við hann hérna var ekki um gott ára mikutvæðan eða 15. Hann sagði einmitt að fólk hætti varast að halda þetta sem einslitur hópur. Hann sagði að þetta væri svo margblitur hópur að innan hóps fólks frá Venezuela væri ekki hægt að tala um pólitík því að hann svo eldum. Af því að þannig væri sko, þetta væri mjög ólíkur hópur. Hann var svona að vara mig við það að draga of sterkar ályktanir en þetta væri einsleitur hópur. Þetta væri tilvonandi kjósendur sjálfstæðarflokksins, þetta væri svo kúpverjarnir í Flórída. En svo er ekki. Já, nei, það er reyndar alls ekki þannig. Hérna, en já, þetta frumvarp, það er þetta bara, þetta er náttúrulega bara pólitík. Þetta snýst bara það að reyna að sko, normalæs er að mjög sko andstyggilega umræðu gagnvart fólki í neyð. Það er það sem þetta frumvarp snýst og öll umræðan í kringum þetta hefur snúist Það er verið að svifta fólk ákveðin sko ákveðins aðgangs að réttargæslu. Það er verið að búa til svona einhvers konar svipu sem er þetta að nota mjög rætt eins og til dæmis að fólki verið hent út á götuna. Og það er það sem þetta snýst þetta er einhverju snýst bara það að undirbúa Íslands samfélag fyrir það að harkan verði ennþá meiri gagnvart þessu hópi. Og þrátt fyrir að stundum hljómi svolítið á þeir sem hafa svona tala mest fyrir þessu frumvarpi að þetta sé líka einhvers konar aðgerð gegn sko verðbólgunni og húsnæðiskorti, þá hérna, nú er frumvarpið samþykkt að þá get ég alveg garantera að það munur engin verðlækka hérna eða auka staðgengja íbúðum og framfærslugrísan verður ennþá jafn mikil. Það kom reyndar fram í dag að þeir eru að vinna því saman, Guðmundur Ingi og Jón Gunnarsson, að flytja hér inn 1500 gáma íbúðir fyrir flóttafólk. Það hefur náttúrulega lengi verið stefna, hinn pólitísk stefna yfirvalda hér, að hérna að reyna að koma í veg fyrir það að fólk sem leiti hinga í neyð geti eignast einhvers konar neti kringum sig. Vegna þess að það sem stjórnmálamenn vita betur en annað í þessum málum er það að það er ekkert jafn erfitt og að kasta á landi einhverju smá vini. Þannig að það hefur lengi vel verið stefnan hérna að hýsa fólk sem lengst frá öðrum, einangraðu sem mest, það er til dæmis ekki heimilt að fara og fara og heimsækja fólk hérna í Reykjanesi. Ásprúa þar. Þannig að þetta eru bara framhald. Já, þetta er bara framhald af því. Jón Gunnarsson nefndur, hann talar hérna flæði hér útlendingar inn sem er að geta frá okkur velferðarkerfið, hann talar skipulega glæpastarfsemi og verum að vopna lögregluna, hann talar svolítið eins og svona bandarísku stjórnmálamaður sem er eiginlega rasisti og þar myndi þetta þýða það er bara verið að flagga, svona talar að Trump, að hérna það séu þeir hinir sem eru standa fyrir glæpanum, það eru þeir hinir sem eru að geta hérna samfélag okkar sem við getum ekki haldið upp í. Hann er stöðugt á hundaflöturni, sko. Já. Hann er þannig gæi. Það er það allar leitt í Bandaríkjana til að sjá eitthvað samfélag. En þar er náttúrulega búið, það er bara áratuga langur svona hefð fyrir rasískri umræðu, sko. En þetta er ekki alveg, þetta er frekar nýtt á Íslandi. En ég er sammála því, það hefur verið frekar svona ógeðfellt umræða í kringum þetta og vanstilt og mér finnst að, já, það er einmitt verið að svona
svona alienera útlendinga eins og þetta sé eitthvað öðruvísi þessu, fólk í, með öðruvísi þarfir og öðruvísi langanir og okkur stafi einhver sérstök ógn af þeim sem manneskjum. Það er annað í þessu frumvarpi sem er mjög erfitt líka að það er verið að taka fólki þennan sko málskotsrétt og það er verið að takmarka mjög þann tíma sem að það fær til að vinna til dæmis greinagerðir sína stöðu, þannig að fólk í mjög viðkvæmri stöðu sem að ber sko tínað þeim þann litla borgarlegu réttindi sem það. Já, núna hefur það sko sjálfkrafa frá því að úrskurðið fellur ykkur 15 daga áður hafði það held ég 15 daga til að sko áður en þessi frestur fór að tikka til þess að ákveða áfríun og þannig að þarna hafði miklu lengri tíma. Nú, þetta er fólk sem að fara í hendurnar sko, jafnvel sko 20 blaðsýna úrskurð á íslensku þalar, þú veist kannski meiri segja lélega ensku og það þarf að fá eitthvað til þess að sem sagt setja þetta, koma merkingun til skila, síðan þarf það að afla gagna til að benda á sína stöðu og það er svo mikið sem þarf að gera og fyrir fólk sem að er í þessari stöðu þá eru öll spor helmingi þingri og miklu erfiðari. Þannig að það er verið í rauninni að taka alla reisna fólki. Ég verður ekki að þraut fyrir sorku. Er Jón að þessu vegna þess að bendi til þess að þetta sko ef það er eitthvað vandamál sem að er líklega ekki vegna þess að hann hefur ykt það stórlega hann hefur ykt og það hefur bara verið staðin að því hann hefur líka ykt stórlega að lögreglumenn sé að slasa sig, það kemur ljós að svo er bara alls ekki, þannig hann býr bara til eitthvað svona sögu eitthvað vandamál og allar að leysa það með þessu. Hann er ekki, og þannlega getur þetta gert þar á því að hann sé ekki að leysa þetta vandamál. En á þetta eitthvað erindi inn í svona stjórnmálumræðina, er hann að segja það við okkur sem hafa lifað undir sjálfstæðisflokknum lengi, að það sem er að í íslensku samfélagi er ekki þeim að kenna, það er hérna innflytjendum, glæpamönnum. Já, ég meina þetta er náttúrulega bara svona taktík, þú veist, sem að er að ala á ótta og þú veist, og mér finnst vera því að ég er það svona alls konar mál sem ætlum að ræða í dag og þetta mál og aðgerðir Jóns sem dómsmálaráðherra almennt og það er einhvern veginn að ala á þessum ótta í samfélaginu og það er mikill ótti í samfélaginu, það er svona ákveðin svona fagufræðið ótta sem að liggur yfir mjög mörgum málum og hefur verið svona í nokkur ár mér veist þess að þú veist bæði COVID hafi ítt undir þetta þá byrjuðu við svona einhvern veginn, þá kom svona alltaf þess að ræða alltaf málin út frá ótta og út frá svona dystopískri hugmyndafræði að þú veist við lifum í einhvern veginn heimi sem að sé rauninni dystopi eða svona vondur heimur og einna og ákvarðanir séu teknar út frá þeim forsendum þannig að mér finnst til að bjarga okkur já og mér finnst þetta vera svona einhvern veginn hluti af svona þeirri fagufræði sko sem er verið að íta fram í þessari ríkisstjórn og bara hjá stjórnvöldum almennt og það er það sama þetta með löggurnar þú veist að það sé alltaf að slasa sig og það er svona þurfi rafbyssur að þú veist að vera alltaf að eskalera einhver átök sem að þú veist eigi sér endilega stóður í raunveruleikanum og þetta er svo rosalega hættulegt sko þetta hefur svo mikil áhrif á almenning líka og við horfum almennings til hluta, þú veist, ótti við verðbólgu, það er ekki enn að nefna verðbólgu og eitthvað að það geti mögulega haft áhrif á þetta, þannig að það bara svona, þú veist, grípi sig sem meiri ótti, þú veist, við náungan, þú veist, og við erum svo einungruð, við erum einhvern veginn, þú veist, við erum bara í snjalltækjunum að skrolla fréttir og bara hvað hræðilega atburður gerst í dag sem ég get skoðað og ég getur ítt undir einhvern veginn það að ég óttist fólki í kringum mig, þú veist, þetta er svona það sem ég held að því að því ég sagði þetta fyrir þáttinn, þú veist, ég veit ekkit hvað er í gangi í samfélaginu, þess að ég get ekki tjáð mig einhvern veginn á rökvísrátt sem að alltaf Þóra er búin að gera hérna, en ég, það er það sem mér, þú veist, þessi tilfinning sem ég fæ er, þú veist, er líka, þú veist, að finna allt hérna fyrir því að það er líka hægt að koma að þessum málum einhvern veginn bara í gegn, og það er svo það skipti ekkert máli hvort þessi samtök til þess að koma einhverju breytingu í gegn þá þarf þetta skilgreina krísu þú skilgreinir krísu og segir við verum að gera eitthvað og svo kemur þú, þannig að ég er hérna með útlendingafrumvarpi hérna, ég er með rafbyssunar hérna ég er með hérna, ég ætla að sitja bara að þaka á alla launahækkanir ég er með það hérna, allt til þess að bjarga ykkur
Akkurat. Er þetta ekki þannig tryggs bara? Jú, þetta eitthvað svoleiðis tryggs og einna, ég held að fólk, þú veist... Ná, ræði Já. og ég verndarinn. Já, akkurat. Við erum nú nýkomin út af þessu hryðjuverkamáli sem var nú... Já, og hryðjuverkamáli, einmitt. Það var svona típist verið að gera út af ótta. En ég verð að segja þá, grípa boltan hjá Sölku, að mér finnst þetta alveg rétt, en hins vegar sko, mér finnst þetta vera á alla kanta, mér finnst þetta ekki vera bara stjórnvöld. Mér finnst þessi ótti í samfélaginu og þessi orðræða og umræða eins og hún er orðin. Mér finnst hún orðin mjög varasöm. Þú veist, og fólk í alvöru farið að tala það að sko ritskoða bækur og ritskoða listamenn, það þessi slaufunamenning, það ofbáslegt dómharka í samfélaginu. Alls og konar útlitsgrimd, bara fólk bara mikið að rokka henni og það svolítið leiðilegt. Mér finnst það náttúrulega leiðilegt vegna þess að það gefur ákveðið sko veiðileyfi á miklum meira svona militant fólk. Já, heimsku. Nei, gefur því veiðileyfi sko vegna þess að við erum að búa til farveg í umræðunni sem mjög hættulegur að það megi taka fólk úr umferð fyrir vonda skoðanir, það megi hengja fólk án dóms og laga og okkar tími sé einhvern veginn rétti tímin við séum þess bæra að leggja dóm á alla aðra tíma og allt fólk í sögunni skiluru út frá okkar forsendum þetta ofbáslega það byggil þröngsýni Og ég verð að segja það, stjórnvöld eru vissulega slæma þessu leiti, en mér finnst bara, skilurðu umræða Almenningu verri. Nei, mér finnst bara allt samfélagi vera gegnsýrt að þessari dómhörku og í rauninni bara einhvers konar ilsku. Þetta eins og einhver svona upptaktur að stríði. Það ekki til, sko, það áttaga félag í Reykjavík sem hefur ekki orðið sko djúpstæður klofningur í, bara á undabörnum kannski tveimur árum. Ég meina fólk allstaðar að berast á banaspjótum fyrir eitthvað orðalag eða af því einhver mismælti sig þegar við áttum að ganga öllum með grímur út af COVID-skiluru þá var fólk að fara í hár saman af því þessi var ekki með grímu og þessi rak innkaupa kerfin í rassin á næsta manni og held ekki tveggja manna fjarlægð og nei, ég meina, nei, tveggja metra fjarlægð við verðum aðeins kannski að þarna Þetta líka trublun, þú veist að þú þarf að skoða þetta og þú sem almenningur sem vilt berjast fyrir einhver róttækum breytingum á samfélaginu og þú ferð að, hefna, að nota þína orku í þetta sem þú ert að tala þú veist að nýta alltaf í næsta mann eða hefna, hvað er þess að gera netinu eða hvað er þess að segja og hvernig er hann að segja það þá hefur einhver orku til þess að berjast fyrir einhverjum alveg breytingum og þú veist, ég finn líka fyrir þessu orku leysi hjá, hefna, kannski svona já, hvað get ég sagt, svona fólki sem að, þú veist, almennt svona kannski progressíft og vill svona erum þá hugmyndafræði að bara að vilja réttlátara samfélagi og allt þetta það verður þetta svona það verður svona truflun og afvegaleiðing sko. Það líka miklu meir orka sem fyrir því að deila við fólk sko. Ef er orku lítið þá mæli ég með því að bara fara að berjast fyrir bættu húsnæðiskerfi þú getur gert það alveg bara með vinstri hendinni eins og að vera í einhverjum deilum við fólk á Facebook sko. Sjáuðu verkalýðshreyfinguna sem logar stafnum á milli hugsaðu hvað þú getur gert ef þetta væri ekki svona ef þú stæðu aðeins saman Þetta hefur tekist að hræða þig það verið að tala að sé vera að hræða alla Nei, það langt séðan hérna, ég ákvað að hérna verið ekki hrædd bara af því að sko af því að ég er svo dásanlega sáttið að hvað ég valdlítil og ég misnota stöðu mínu stanslaust á hverjum degi með því að skima eftir hvað get ég gert og alveg ég ræð ekki alveg alltaf við hvað er ákveðið hvað er í lögum, hvað er löglegt sem þýði það ég gerir stundum kannski ekki eitthvað sem er löglegt ég geri það sem mér finnst rétt líka þegar ég hitti útlendinga Og ég hugsa mér, líka þegar ég rekst á manneskju í slæmri stöðu, hún getur verið íslensk, hún getur verið útlensk, skipti mig engu máli, ég bara geri það sem mér finnst rétt. Ég eiginlega mæli meira með því, bara ok, ég verið að, þú veist, þetta eru nýja frétti fyrir mig, það sé hérna innilokað fólk sem að er varnað því að eiga vinninn, við höfum að hópast þangað, að vera bara með vinna mót, við höfum að vera með þessar umræður þar, mæta bara, við höfum alltaf að vera með alls konar hittings hjá þeim sem við megum ekki hitta, bara í staðinn, en ef þetta eru 60-70 manns, við höfum bara náið það. Og þetta ekki, sko, ég veit ekki, ég kannski of einföld, ég bara svona svolítið úr sveitinni, mitt lífi bara þetta stundi, klifra upp á hól og ég hef skoðanir, svakalegar, alveg, og það engin að hlusta, en þess vegna gaman að sitja hér og,
og við, þín neyðis til að hlusta á mig. En allavega, ég, skilu, ég er ekki hrædd. Ég reyni bara að framkvæma með hjartanu og ég veit að, að til þess að það ekki nóg bara vakna til meðutundar. Það líka nenni að gera vinnuna og hún hund djöfull leiðileg. Það ekki nóg að hafa skoðanir á því að allum gömlu fólki á hjúkrunarheimilum eiga að liða vel. Þá áttu að mæta og knúsa þau. Þá áttu að vera á morgunstund. Ég sjálfboðaliði þar, skilu. Ég geri svona hluti og ég ætlast bara til þess að allir í kringum mig sem hafi svona dýrmættar skoðanir á því hvernig við eigum að hafa það, rækti það svolítið bara. Allir hver veit. Það verða fleiri breytingar heldur en að finnast eitthvað stundum. Þú mælið með henni svona einkanlegu baróttu. Ég bara fara og gerðu það. Mm. Ekki bara, þú veist, ekki fara og finna upp hjólið, það búið, hjólaðu. Það er búið að finna upp hjólið, við erum búin að finna upp mannréttindin, framkvæmum þau. Mm. Og það er kannski, þú veist, auðvitað er meðvitund að vera vakandi yfir því þegar að vera að semja eitthvað bull yfir okkur auðvitað. En ég hef aldrei upplifað að minni litlu æfi að ég hafi getað haft ykkur völd. Ríkið þitt ekki að þeim heimi? Ekki minn hóll, hann er, ekki segi, ég ætla ekki að segja neinum hvar minn hóll er, ég er ekki að borga neitt skatt á honum. Frí ríki. Herðu, af því að þið voru aðan að tala um að það sé alltaf að vera að mála skrattan á vegginn og svona að svolítið krísa. En það er líka svona krísu sem er verið að tala um eins og í heilbrigðiskerfinu. Þar hérna eru læknar og hjúkrunarfræðingar sem eru alltaf að tala um að þetta er bara bráðadeildin, hún gengur ekki lengur og fólk bara getur ekki unnið hana, við getum ekki sinnt sjúklingunum. Við erum byrjar að gera eitthvað sem að menntun okkar segir að við eigum ekki að vera að gera, þannig að við erum bara að gera hlutina illa og þetta er búið að vera að segja og það er bara líða árin og það er komin tveir áratugir og það bara breytirist ekkert. Mm. Þannig að þannig ertu með svona dæmi um krísu, það sem er engin aðgerð. Má ég hérna aðeins grípa þetta? Náttúrulega, sko, ein ástæða þess að umræðan er svona klikkuð og ein ástæða þess að það er svona mikið reiði og þetta er í allar áttir og dómharkan er svona mikil er að við höfum náttúrulega ekki droslega, sko, gott svona track record í því að takast á við raunveruleg vandamál. Ég meina, heilbrigðiskerfi er búið að vera í krísu bara, ég held síðan að ég byrja að mun eftir mér og það náttúrulega verður, sko, það verður gríðarlegur niðurskurður í því þarna í kringum 2007 það sem að hérna, hafði verið niðurskurður árum undan og hérna húsnæðiskrísan sko, ég meina ég hef lesið hérna skýrslur frá 1994 það sem hefur verið að vara við húsnæðiskrísu á veist, þeim tíma sem við lifum núna, ég meina við vorum veist, okkur var bara að fjölga það hefur verið sko algjört rof á milli gildismat sem sagt meiri hluta almennings á Íslandi og mesta valdaflokksins. Það gleymist nefnilega að hérna sjálfstæðarflokkurinn er bara einangraði flokkur þegar kemur að gildum. Það bara vill svo til að þau eru með hérna svolítið stóran kostning opið til stór minni hluti og svo stunda aðrir flokkar svona hóruri og telja atkvæðin tvisa til sjálfstæðarflokksins. Þannig að hérna og svo kemur inn í þetta þú samfélagsmiðlar sem að íta undir allar okkar vestu kvatir og eru eins og spilavíti sem við lífum á bara í hverjum einsta degi og það var nú reynt að vara við þessu fyrir 10 árum og fara í einhver aðgerðir og aldrei gerist neitt en stjórnmálin hafa gaman að því að tala um það að við séum svo reið og bla bla bla. Þannig að sérst hérna það er bara til að drepa niður gaggrinni að segja að það sé bara reiði. Já, það sé ekki að marka gaggrinna. Þú berð ekki jafnvægi. En ég er að segja sko það þarf að vera eitthvað samtal. Það þarf að vera einhver leið til þess að þessi teki mark á því sem sagt til þess að þú nennir að taka þátt í einhverju kurteislegu samtali. Annars fara náttúrulega bara allir að öskra og hvatarnir í íslensku samfélagi eru að búa til krísu og sko menningastríð út úr öllu af því að þar til að gera það þá hlustar enginn. En við erum líka hægt að hlusta á þessi stríð af því að það er bara stöðugt stríð. Það er stöðugt hættuástand og maður bara einhvern veginn dofnar gegn því. Og það er eins með heilbrigðiskerfið að það heilbrigðiskerfið er vissulega þarna mjög brotið og bjagað á Íslandi. En það er líka, þú veist, það blandast inn í þetta alls konar hagsmunabarátta, margra hópa og einhvern veginn þetta svona, þetta verður hálfgerð styrjöld í haustnum á manni að reyna að halda þræði. Og ég vil segja húsnæðismálin, ég var nú í stanslausri húsnæðiskrísu fyrstu árin fullorðins ævi minnar sem einstæðmóðir og ung einstæðmóðir, ég meina þetta var ekkit fundið upp. Ungt fólk talar stundum í dag eins og
það sé búið að finna upp einhverju húsnæðis kreppu eða vanda, þetta hefur alltaf verið til staðar og ef eitthvað var, þá var sko, það var minni félagsleg úrræði áður fyrr. Það voru jú verkamann bústakerfi var ennþá þarna við líði fyrir þá sem gátu farið inn í það, það voru miklu færri svona félagsleg úrræði. Ég var 19 ára á biðlista hjá eftir félagslegu húsnæði. 19 ár? 19 ár, já. Þannig að ég bara... Og fegstu íbúðu endanum eða gafstu upp á bílisum? Ég er ennþá þar. Þetta er ennþá þar. Ég þurfti næst að drepast og þurfti bara að balla undan heim til þess að djöflast með mér í því að fá húsnæði að komast að götunni. Þar dugur ekki að vera fátækur. Fyrir 12 árum, þannig að ég veit alveg að þetta er ekkert, drengin. En það dugur ekki að vera fátækur, þú þarft að vera eiginlega bara... Þú þarft að helst að vera drepast. En ég meina þá er krísan sú að Jón Gunnarsson og félagar og allir sem áður hafa fyllt eru vanhæfir og það er krísan. Þá þurfum við ekkert að vera að spá í því hvort að hérna einhverjur útlendingar sé að koma hérna. Þá er krísan sú að stjórnmálaflokkarnir hafa ekki geta þjálfað upp fólk sem að tekur ábyrgð á því að reka þetta samfélag. Og ég meina, þetta vísa til þess að í mörgum málum að þá er kannski 70% af almennings á einhverju skoðun, hvað það var að gera, en stjórnvöld gera alltaf eitthvað þveröfugt. Og oft eru kannski bara 13% sem eru fylgjandi því og það er harðkjarni í sjálfstæðisflokksins. Eða bara gera ekki neitt. Ég meina, eða bara gera ekki neitt. Ég meina, ef að það er þannig að, þú veist, að fólk er búið að vera í húsnæðiskrísu í þessu landi, þessu, sko, draumalandi velferðar í hvað? Já, þá, ég var til dæmis í 19 ár. Já, ég meina, þá er krísan vanhæfni okkar til að stjórna okkur sjálf, en ekki að það sé að koma einhverju útlendingar hérna. Ég er nú eða ekki að heyrt þessa kenningu að útlendingar dreigja að vera orsök efnas krísu núna sem sé að koma. Nei, ég meina, það er samt það sem Jón Gunnarsson er að segja. Byrjaði að segja þetta með miklu afli í haust og ég hlusta á hann og þingi, hann var að svara Sigmundi Davíð og allt í nú heyrði maður þennan tón. Og það er meðist hann búin að vera að glimja bara síðan þá. Já, ég verð að segja, við kenna það að ég Ómar nokkuð að vera enn. Hef svona innri stjórnstöð hérna í eyrunum sem ég lækka. Og láta detta milli þúfna eins og annað þaður. Herðu, það er annað sem að er í umræðinni, ég veit ekki, bankar að falla í útlöndum. Og það, ég veit ekki hvað að Íslendinga séu svona, fjallu bankara yfir Íslendinga fyrir svona skömmu síðan, kannski Ætti að vera þannig Íslendingar verði sérstaklega nervusur þegar að byrja að falla bankar. Það fóru tveir í Bandaríkjunum og eitt svissnesku sem er reyðið til falls og núna annað bandarískur. Mér er þetta óttaðið ykkur að segja að koma Mér finnst þetta minna að við varst á aðdreganda fjármálakreppurnar 2008. Eða svo sagt, eins og bara maður upplifði þarna í mánuðin og undan að það gerðist. Þá kom alltaf hverju kallar í bindi í þættina og sögðu því, nei, það er ekkit óttast, þetta mun ekki koma hingað. En það hefur líka verið núna. Já, ég meina bara ekki einhverju kallar, það eru sömu kallar núna og segja að það er ekkit óttast. Eitt er þið Seðlabankastjóri núna sem að kom inn í þættina og sagði að það var allt í lagi. Nei, ég held að, sko, ég meina, það er náttúrulega verðbólga víða, hún er ekkit bara á Íslandi og vextir, hærri vextir hafa ekki verið að bíta, kannski eins og menn vonuðist til, en þeir hafa bitið þannig að þeir hafa felt þessa verstu banka sem að voru með mestu áhættu af skuldabréfum. Við vitum ekki raunin ekki hvernig íslensku bankarnir standa Nei. Í því að þeir hafa náttúrulega verið að dæla út peningum sem aldrei fyrir sko og við vitum ekki raunin hvernig þetta kemur út fyrir þá. Verðbólgan, hún getur kaupmáttinn og það er, þetta heitir í útlöndum sko lífskjarakrísa eða framfærslukrísa, ég veit ekki hvað það heitir hér, þetta heitir þetta bara verðbólga klíma við verðbólgun eða ekki svona afleiðingar annað verðið þið varfið þetta? Já. Mér heitir þetta bara, ég hef ekki tefnum þessu En það eru fleiri dagar sem að eru þannig? Nei, það bara, þú veist maður, hugsar ekki yfir ákveði margt, þú ferð ekki upp fyrir þú veist, þú bara dreymir niður á við og svona. Og maður alltaf ekki tekur mest eftir þessu þegar maður fer og vestlar, sko. Kaupir ekki nammi og kaupir ekki mat og... Það er hækkun bara með hverja einustu viku og hún er mjög gróf oft, sko. En auðvitað, þú veist, drifkrafturinn hérna er aftur húsnæðisverð sem hefur hækkað alveg gríðarlega eða þar til mjög nýlega. Sú hækkun, hún er, sko, 100%. Á hérna ábyrð yfirvalda sem ákveði að hérna að raunar að búa til kvata til að dæla fé á kaupendahlið húsnæðis
en skrúfuðu fyrir fé til uppbyggingar. En það er kannski svolítið merkilegt sem þú segir, þú veist, heitir þetta hérna framfærslukrísa hér. Ég meina maður sér gríðarlega mun á í raun og veru hversu mikilvæg og hversu mikið pláss þessi umræða fær og þá sérstaklega afleiðingar hennar á þá sem að þegar eru veikir fyrir eða eru á lægstu launum. Þú veist, en hvað heldur þetta sé langt þangað til að fólk þegar það eru bara... Maður sér einhvern bara samfylkingun að vera með einhver að pakka á þingi, sko. En þetta, mér veist nú einhvern veginn eins og hinum fólk. Það er einhver í samfylkingunni, ég held að sé Kristrún, sem að les ennlega fjölmiðla. Hún kemur svolítið endrómar umræðina sem er annars staðar. Í flestu löndum er Salka er svona dæmið um að hérna, við viljum venda fyrir hérna, verðbólgunni, unga fólkið. Þú ert lítið bak. Takk fyrir það. Já, þetta er leigumarkaði. Svona jaðri vinnumarkaði eins í einhverju harki. Það er þetta fólk sem verður að venda fyrir það að það verði ekki fyrir afleiðingu verðbólgunar. Þetta er umræðan í Þýskalandi og Bretlandi. Mm. Það er enginn að tala svona hér. Nei, það er svo líður áhrif. Ég finnst bara sára lítil umræða þetta. Já, já þetta er orðið svona, þú veist... Ég á tvo sinni, annar er ríflega 30 og hinn ríflega 20 og þeir hafa unnið báðir síðan við 15. Ég hef ekki defnað því að gera nýtt annað eða þau ætlaðu eignast eitthvað sjálfur, þá verður þau bara að byrja. En þannig að ég allavega, ég sko, með við það að þeir eru eiginlega jafnfættis mér, hvað tækifæri var það og hefur alltaf verið, hvað var það íbúðir og hvað var það rýmistækir við, það er rosa takmarkað, hvað er í, veist, hvað fólk getur leysir og þeir eru báðir vinna stanslust og eiga bara að lifa svona, bara frá mánaðamótum til mánaðamótum og þau geta ekkert, það er ekkert að gera neitt mér annað. Eitt áhugavert að þið vorum að tala að þið Þóra var að segja, þú veist, að einna unga fólki tala eins og húsnæðisvandi sé eitthvað nýtt og svona. Já. Er ekki meint þannig, það er meira bara þannig að þú veist, ætti þetta ekki að vera orðið betra, þú veist, það er ekki endilega það að við séum svo mikið luxu stýra, við séum alveg bara að það ætti alltaf að fá allt upp í hendurnar eða þú veist, að því að pabbi minn tala líka stundum svona, bara á, allir í harki líka og marlega já, það var fyrir 30 árum, eða þú veist, erum við ekki að búa í samfélagi sem við höldum alltaf að við séum alltaf að taka ákvarðanir þannig að allir geta haft aðeins betra ár frá ári, þannig að mér finnst svo skrítið að það, þá séu við þannig að bara, já, ungt fólk og það er bara hark og þú veist og ég meina þegar ég vann að frétt tímana þá var ég nú með aðna greinarnar sem ég tók alltaf viðtölu fullarna í fóreldrahúsum þú veist það sem voru hérna fólk þú veist sem var orðið vel fullorðið að bjóa ennþá með fóreldri sínum og þetta fólk er bara að vera eldra sko og það býr bara ennþá með fóreldri sínum og þetta var fyrir 8 árum skilur ég heitt eins og ég var að tala við bara um daginn og bara já ég býr ennþá með mamma pabba og bara komið tími að greina fólk já bara hvar eru þið nú skilur þannig að þú veist það er kannski helst það sko að oft í þessar umræðu svona eins og maður komið sem ung manneskja og maður veit ekki að hlutin er erfið en maður hugsar í alvöru bara en á þetta ekki vera orðið svolítið betra líka því að sko það sem hefur gerst í millitíðinni eru sko gríðarlega tækniframfarir í framleiðslu gríðarlega tækniframfarir hérna við höfum fengið hérna alveg ótrúlega mikla aðstoð í formi innflytjenda sem að hérna hafa þá þessa þekkingu eða geta unnið í þessum geira og hérna sko margföldun fjárfestingargetu til þess að laga þetta. Það er bara svona tæknilegi hluti, sko. Að hérna, þannig að, já, ég, hérna, ég skil ekki alveg, hérna, þú fyrirgefur Þóra, en ég fatt ekki hvaðan þetta svona þjáningablæti kemur, já, ég meina, ég þurfti líka að gera þetta. Nei, veistu, þetta var ekki meint sem þjáningablæti. Ég var bara að hugsa sko, það er eitthvað sem gerðist líka í þessari umræðu og ég held að hluta til að, sko, hrunið, sko, normaliseraði svolítið fátækt. Vegna þess að fólk áður fyrir að það var þetta svo mikil einhvern veginn, þetta var svo lítill hópur og, þarna, og það fylgdi honum svo mikil skömm og svo allt í einu þegar þetta var stærri hópur að þá komu stjórnvöld og það þurfti að fara að gera alls konar hluti fyrir fólk. Þú veist, það þurfti að fara að bæta í velferðakerfið, halda utanum fólk og einhvern veginn svona og ég held að mörgum í þessum hópi sem að voru búin að vera að berjast og voru í þessum þarna minni hópi sem að var bjófi stöðu að sára fátækt hafi liðið betur í þessu andrúslofti, hafi rauninni haft það svolítið gott þegar að hruni kom af því allt í einu kom þessi vilji til að fara hald utan minnan hóp og upp úr þessu spratt einhvers konar sko, sjálfsmynd einhvers konar þarna ný sjálfsverðing fólk sem að hafði verið svolítið svona til síðu satt í samfélaginu, þannig að umræðan hefur svolítið breyst. Og það er ekki lengur svona skammalegt að segja einhvern veginn að þarna
En það er skammalegt fyrir samfélagið að fólk sé í fátækt. Ég er algjörlega sammála því smáar minn, þú veist það. Það er ekki það sem ég er að segja. Nei, það er ekki það sem ég er að segja og ég er alls ekki menni tjáningablæð og ekkert fyrir jafningi í dögunum. Með þetta tala, þetta er rétt í hug, að þú segir hrunið hafi valdi breytingu. Kannski er það þannig að íslenski draumurinn, hvað svo sem hann er, hann hefði dáið í hruninu, að því að fyrir hrun að þú varst fátæk, þú veist, 20 og 30 og 40, þá helst þetta væri svona að verða búið ykti, mann ykti maður slipur út úr þessu. Eftir hruðin held ég sem við fleiri sem er átt að segja því að ég er bara fastur hérna og ég er ekki að fara neitt, sko. Þú veist, þetta er bara, og ég held að til dæmis að kynnslóðirna svolku og yngra fólk átti sig eiginlega betur á þessu, þetta er kynnslun okkar. Þess að þar sést svo vel ef að horfið bara í kringu því á vini og kunningja, hver munurinn er hvort að sko foreldrarna geti hjálpað við eignast húsnæði eða ekki. Og ef það er ekki, þá ertu bara föst. Þá ertu bara föst í einhverju fangelsi þar sem borgarar okrar á honum, megnið af launanöðunum til æviloka. Það er kerfi sem er í dag. Það er þetta leigulega kerfi sem er að búa til. Fólk er svolítið fast, sko. Ég man alveg eftir þegar ég var svona í kringu tvítótt, ef ég mér misbauð hér, þá fór ég bara. Og ég bara fór. Ég fór til útlanda og ég var bara þar, vangað til að koma aftur þau baka. Að þegar maður ræðir það til besti staður í heimi til að hafa það slæmt, það er þannig. Og Ísland? Já. Þetta er besti staður í heimi til að hafa það slæmt, það er alveg allavega mín reynsla. Þetta er eins og plakat frá ferðarskrifstofu. Ég get alveg selt kvöldan. Fyrir fólk líka, þú náttúrulega átti uppruna hér þína vini og svo verðum við rosalega mörg. Og hérna, nei, en það er alveg hægt að gera ýmislegt hérna og það er kannski það. Og alveg eins og Salka er að tala þú ert raunverulega að tala af hverju ósköpunum er ekki búið að byggja fleiri íbúðir. Bara af hverju er ekki, skárra og af hverju er ekki ódýrara og af hverju líka bara þú veist af hverju kemur þetta alltaf öllum svona ótrúlega mikið á óvart. Það er það sem að ég fæ stundum bara þoli ekki þá umræðu. Ég meina það er farið hérna í að niðurgreiða Teslur og fara hérna í orkuskipti svo allt í einu poppa fólk upp og segir bara heyrðu það þarf rafmagn í þetta. Það er heimilislegt fólk. En skilur ég meina það er einhvern veginn hvað gerir það að verkum að það er bara alveg sama hvað gert hérna, alveg sama hvað vara við einhverjum kvötum, en eins og til dæmis ég meina á sín tíma þá er það þannig að R-listin tekur lóðir úr úthlutun og selur þar á markaðsverði. Það var gert til að brjóta upp ákveðið kerfi sem var svona, hérna, var svona vinnakerfi. En það segir sig algjörlega sjálft að ein afleiðing, þó að hafa ekki verið ætlunin, er svo að lóðaverð hækkar. Þá þarf að gera eitthvað til að koma til móts við það. Það er lagt niður verkamannabústakerfið sem var sko risastór aðil á markaði. Hann var svo stór að hann gat einu regjuleitað sko byggingarinn að þeim. Hefði getað að hugsa rosalega hérna, góð völd. Og þá bara, og þegar menn vara við þessu, svo bara allt í henni kemur í ljós, heyrðu, það er ekki byggt nógu mikið fyrir fólk á svona eðlilegum launum. Ég meina, hvað er það við íslensk stjórnmál sem gerir það verkum að þú veist, það er bara eins og þetta komi alltaf bara beint óvænt í baki á fólki. Þú veist, alveg eins og það er hérna, þú veist, við tökum okkur hérna áratugi eða tvo áratugi eða eitthvað í að misnota hérna Dyflinnarreglugerðina. Þú veist, þannig að við þurfum aldrei að gera neitt fyrir neitt sem kemur ekki hérna sem móttökuland og svo erum við ógæslega hissa á því allt í einu, heyrðu, það koma bara miklu fleiri frá Venezuela hinga heldur en í öllum öðrum hópum. Þau koma frá Bandaríkjunum, við erum móttökulandið, þess vegna er þetta svona. Þannig að ég skil, ég er alveg sammála og það er ótrúlega þreytandi hvað þessi umræðir alltaf bara einhvern veginn, þú veist, svona dómharkan og hvað okkur finnst gaman að svona hérna nýðast á einhverjum, en sko það er ekki samtal á milli almennings og stjórnvalda og það hefur ekki verið mjög lengi, þannig að þú veist, auðvitað förum við bara á Facebook eða Twitter eða TikTok eftir hvað aldrei verðt, þú veist, og bara töðum yfir einhverju og svo verður bara eitthvað svona fár sem að fjölmiðla magna upp og þingmenn sem að hanga sjálfur á Facebook allan daginn, þú spyrir magna upp, þetta er bara distraction. Þetta finnst hún ekki hafa neina áhrif á stjórnvöld, hún er bara í einkalega heimnum, það er ágæmi tekna bara langt í burtu. Hvað finnst þér? Finnst þér þú hafa áhrif á? Nei, og ég, nei, þú veist, og mér finnst bara, sko, valdi á ekki lengur heima í, þú veist, þessu alþingishúsi, sko, og þess vegna hættum við að fara, nennum við ekki að fara neyra á austurvöll að mótmála, þú veist, hvernig er að tala við þar? Veist, það er ekki, það er enginn að hlusta, veist, þannig að akkur hættur að reyna að taka þátt. Það hefur alveg verið þannig í nokkur ár, þú veist, ég meina, já. En hvað er valdið þá? Ég meina, valdið er bara í, þú veist, það eru bara peningaöfl og það eru,
bara eitthvað fólk út í bæ og einhverjur auðjöfrar sem á Twitter eða þú veist hvað, þú veist, ég sé einhvern veginn, já, ég sé svona litla ástæði til þess að reyna að hafa áhrif á, á alþingismann, sko. Ég, þú veist, eins og ég sé það og þú veist, og ég veit alveg að það er, þú veist, algjörlega einföld sín, en þú veist, þá maður bara að horfa á eitthvað fólk, ræða þetta fram og tilbaka og vera með þessar ólíka skoðanir og þessi samtök komið sitt álit á eitthvað útlendingafrumvarp og svo fer þetta bara samt í gegn og þá upplifum maður ekki að, þú veist, að líðræði einhvern veginn sé að skila þeirnir, skilur auðvitað, þú veist, já En verkefnisefingin, Ragnar Þór var endurkjörinn formaður VFR, skiptir það máli? Já, ég meina það skiptir auðvitað máli að VFR sem er formann sem að er með svolítið svona gott umboð hann fekk svona alveg bara ágætan árangur fyrst mér Hann líka er formaður sem stendur í lappirnar og já. Hefur verið mjög svona þarna já, ég held að sé full ástæð til að fagna því að Ragnar Þór haldi sín sveti En ég hefði svar ákjöra því að þarna, hann kunni að hafa mist svona það bakka upp í stjórninni sem hann hafði. Það er konum fleiri sem er anstæðir honum inn í stjórnina. Já, er það ekki? Það getur verið, ef við vorum að tala áðan hvað er erfitt að vera að deila við fólk, það getur alltaf rosa erfitt að vera alltaf að deila í tjaldinu áður að vera út á vígvöllin. Það kemur alveg orkulaus herfóngi út á Þú ert líka ofsalega erfitt að taka ákvarðan getur komið niður á flutning kljónsættarinnar þegar það rífist í kostningunum hefur oft gerst maður sér. En hvað snerust þessar kostningar? Náðu því? Nei, ég fylgdist ekki með Þannig að það snerust Ragnar en hvað hvað, okkur áttu við að kjósa Ragnar og okkur áttu ekki kjósa Ragnar? Náðu því? Nei, og samt las ég alveg statusa og reyndi eitthvað að fylgjast með Ég forðaðist það af því að ég hugsaði bara að þetta væri svona kostningar þú veist, það sem að, Mér varst þetta ekki að vera kostning á milli góðs og íls, skilur við, yeah. ég bruksaði bara já, bara allt í lagi að það séu fleiri en einn í framboði, þú veist, ja, og bara á að vera þannig og bara gaman, skilur við, en hérna líka bara gott, þú veist, að þá fái formaðurinn umboð, þú veist, sem skýrt frá félagsmönnum, þannig að ég bara, ok, líðræði að function bara fínt, skilur við, ágætt, bara yndislegt, meira svona. Mér varst þér snúa svolítið sko eitthvað svona, ekki mjög skýrt framsetta óanægju með störf Ragnars. Það var raunur það sem að mér fannst koma fram frá mótframbjóðandunum. En er þetta ekki góð kostning á honum því að maður hugsar að það sko að eins og nátti sjálfstæðisflokkurinn var fer og ég held að þeir eru upplifa margir að þeir eiga því að var fer. Þannig að er ekki bara óhugsandi að Ragnar fái meira en kannski 65% atkvæðakulis af því að það eru þannig 35% svona einhverju sjálfstæðis einhverju svona hlussa hann inni sem að það væri bara mjög sagði þau fyrir einhver Ragnar Þór myndi fá 85% í kostningu vefnir, það er bara ekki hægt Nei, er hann ekki líka búin að vera að formaði hvað er 10 ár? Nei, hann er búin að vera í 6 ár Þetta var náttúrulega bara 30% kostningaþáttaka sem er reynda meira en síðast já. Og meira þar úr Þannig já, já, allt í lagi inn í verkalýsöfingunni, þetta er samt alveg ótrúlega lítil kostning. Bara því að svo margir er svo ditta sem upplifa þér hafi ekki völd, sko. En hefur hann ekki alltaf líka þurft að... Ég fylgst í mínu verkalýsfélagi, en hann hefur alltaf þurft að fara í kostningu, eða ekki? Ég er í eflingu. Já. Fyrstu það skipta meira máli heldur en að því að það var að segja hvað fólk er á þingi? Fyrstu skipta máli að ég Nei, bara völd, já, þú getur náð meiri áhrifum í samfélaginu í gegnum verkalýsfélagið þitt eða í gegnum hvað þú kýst á þingi. Já, ég veit ekki. Þetta er svona barnaleikur svona að spyrja svo hvort viltu eplið ekki svona. Já, hvort ég ætla, ég veit ekki. Sko, mál er að það, ég tek þátt, ég kýs. Ég nota minna atkvæði, ég meina, en ég upplifi kannski ekki dandilega að þú veist, ha, got the power, alls ekki. Og ég hef mörgu sinnum kosið eitthvað þar sem að úrslitin fóru ekki eins og ég vildi. Og maður venst því alveg líka og þannig að já, ég mikið með því að kjósa, nýta þann rétt. En af hverju kosið svona lítið í verkalýs félag? Var ekki líka þannig eflika, þessu, hvað var mikið? Það var í fyrsta skipti sem að kosið, ég held að verið kosið 94 og þar áður þarfti að fara mjög langt aftur þegar hérna, þegar kratanir og sjálfstæði sem voru alltaf að reyna að ná völdum með því að bjóða saman lista, þá áttu komin inn á 7. áratuginn, svo að framboðu 94 og svo þegar Solveig Anna og B-listin unnu hvað var að 2018.
Ég fann á námskeið hjá starfsmenn sko, fyrir trúnaðamanninn og bara það að vera inn á vinnustað og langa til að verða trúnaðamaður, það settur svaka snúða á loft sko, hjá bæði þeim sem eru að vinna með barð og hafa áhuga að því að ég var að vinna þannig vinnustað, mér langaði að vekja vinnufélaga mína til meðvitundar stétt sinn og stöðu. Það var ég ákveðin í sundlaug hérna. Og hérna, og þá einmitt fór ég í þetta að reyna að vera virk. vera trúna með að reyna að gera að koma allavega að færa ég það lít allir á mig eins og ég var undercover agent það var allir í amerískri sápóperu og ég var að leika hérna lausum hala sem bara skrýtna konan sko, sem hafði áhuga á réttundum þannig að það var svona en það er mjög lítið kosið ég held að Villi Birgis var kosið 2004 held ég En megnið að sko formennunum í starfsmannasambandinu hefur aldrei verið kosið. Þetta eru fyrirverandi varaformenn og fyrirverandi starfsmannaskrifstofunnar og þetta er margir að verið bara 40 ár í vinnu hjá hreyfingunni. En kannski að því að við erum búin að vera að tala svolítið eins og það hafi engin neitt hérna að segja neitt að þá er þetta samt sko ef maður vill taka sér vald þá er það þannig að pólitík og stéttafélög eru náttúrulega ekki eins og fótbolti, það er ekki biðröða fólki sem vill setjast í þessar stöður hérna almennt. Þannig að sérst, þetta besta leiðin til að hérna, bara ná ítökum í samfélaginu er bara að mæta. Ef þú kemst ekki aðliðið í fótbolta, þá er sniðut að fara bara að ganga bílir. Í stjórnmálaflokk. Já, já, ég meina það er ein leiðin, sko. Að því að staðan eru auðvitað þannig svona almennt í mjög mikið að þessu að það er sko verið að hringja 100 símtala til að reyna að samfara einhvern veginn að taka einhverja ábyrgð. Það er kannski svolítið þétt um þau stöður sem borga, þétt setið þingmennina og slíkar stöður. En sko, þáttöku leysið þýðir líka að svo ákvörðun að taka þátt getur leitt af sér sko mjög mikil áhrif mjög hratt en þáttöku leysið þýðir líka að það eru auðvitað mjög sterk svona flokkseigendafélög hérna fyrir sem að eru mjög sáttir það þáttöku leysið getur líka bara verið af því að fólk heldur það að hafa eitthvað að fela sko. þú veist ef ég fer að gera eitthvað og verður tekið eftir mér og þá kemur eitthvað í ljós og það er oft líka þannig, fólk vill ekki stugga við sér sko. Og ég held að það sé oft líka bara það Herðu, eitt mál sem er svona jaðri þess að vera fréttamál það er hérna að vera umræða að börnum og ungmennum líði illa í þessu samfélagi og það voru fréttir í vikunum að það veri tengt COVID hérna ungmennum í framhaldsskóla Það var umræður í Silfrinu á síðastliðin sunnudag að það var í snjaldsímanum að kenna. En það er svo vitna menn í alls konar statistik og það er bara staðreynd að börn og ungmenni og reynda fullorðnir líka skilgreina þeim líði ver í dag en hafa gert áður. Er þetta ekki eitthvað svona búb sem við ættum að... óleyst krísa. Þetta er greinilega fólk sem er að tala saman og ekki að tala neitt skemmtilegt. Nei, þetta er náttúrulega alveg hræðilegt í rauninni. Það er mjög hræðilegt. Þetta sé svona að þarna vanlíðar sé að aukast svona mikið í samfélaginu. Ég veit ekki hvort að það er hægt að setja það alltaf COVID en þarna... Snjallsímanna var í Silfrinu, þá voru allir harðir á því. Já, ég hefði að það sé svona mikið áreiti í samfélaginu sé svolítið erfitt fyrir krakka og mikið álag, ég held líka bara í framhald að því sem vorum að tala um áðan ég held að þessi svona dómharka í samfélaginu sé líka koma illa við börn og unglinga og þau séu hörð við hvert annað svolítið þegar eitthvað kemur upp en það er líka menningin í snjallsímanum það er líka menningin sem verður búin til þar og til á TikTok og þú veist, mér finnst ég með mjög sterkar skoðanar á því að ég myndi frekar þetta barninu mínu bara heroinsprautu en að gefa í snjallsíma og ég er þrítug ég er af snjallsíma kynslóð Bannum þetta 3 ára skilur og það er... Hún er ekki byrjuð að byrja þetta. Nei, hún er ekki byrjuð að byrja, ég er bara að segja þegar hún gerir það, sko. Já. En þú veist, það er alveg tilfellt af börnum sem eru bara mjög mikið snjallt sem, sko, á hennar aldrei, sko. 3 ára? Já. Já, er alltaf í símanum. Bara ef það er eitthvað leiðilt í gangi sem eru eitthvað erett fyrir foreldrana. Þú veist, ég held að bara foreldrar, þú veist, skilji ekki þessi tæki og eru sjálf háðeim
Og hérna, þú veist, að ég meina kynnst á foreldra minna, skilur, ég með ykkur öll mjútið á Facebook, sko. Ég bara nenni ekki að fylgjast með þessu, sko. Ég bara fylgjast með Diddu á Twitter. Það nú eiginlega bara besta hérna innlegg hérna kynnst á foreldra minna í hérna á internetinu. Fyrir mér, sko. Tökja mánuð að fresti. Já, slakið á. Já, þá kemur Diddu með svona eitthvað skemmtilegt, segir eitthvað. Nei, þú veist, ég segi svona, en þú veist, ég held í alvörunni að við hérna að þessi ógn af þessu, þú veist, við erum alltaf að tala þetta að snjallsímar hafi þessu áhrif og kvíði og þunglindi hjá börnum og allt þetta, þú veist, þetta svolítið alvöru og við eigum eftir að sjá alvöru afleiðingarnar af þessu og því að kynslóð, þú veist, barna í dag sem, þú veist, þegar hún vex úr grasi, þú veist, hvað, þetta rosa stórt alvöru vandamál sem við... Ég heldur því að það að sjá þessi alvöru vandamál, að því að nú alltaf verið að rétta yfir sko gömlum tíma, þegar ég var alast upp að það voru börn reykjandi fyrir utan sko grunnskólan í hópum og þetta... Og svo duttu litlu börnin í þeim helgar, eða þau voru ekki að vinna í frystihúsinu. Þetta er svo krumpaða kynslóðin. Já, en ég meina þetta þótti, ég meina, þetta var látið viðgangast. Ég meina, þú veist, þetta var náttúrulega ákveðið heilsuvandamál sem að fólk horfði upp á og var samt látið viðgangast. Að þarna að börn, sem sagt, borðuðu bara sykur, reyktu í frímínótum og drukku frá sér sársauka. Drukku frá sér sársauka bænskunar um helga. Og síðan þegar kom skólafrí að þá fór það að vinna í frystihúsinu til þess að fá pening til að köpa meiri sígarettur og brennivín. En ég meina, ég held að sko... Fólk fekk sígarettukartón í fermingargjöf. Sko. Já, en við getum haldið áfram að neyslast á þessu, en ég held að sko tölvurnar afi svolítið tekið við að þessu. Síðan næsta sakka sér þessu verra. Svona helbriðisvandamál. Sakka sér þessu verra heldur en að gefa börnunum brennivín og sígarettur. En við þetta í fýrtilöki þá til dæmis var farið í mjög stórt og successful átak. Ég meina, unglingadrykkja er ekki samskona vandamál. Stæðsta skrefið í því var að sjálfræði aldurinn var hækkaður. Það er stærsta skrefið. Það er stærsta skrefið. Já. Það er okkur svo var... tíma þegar hérna, rannsóninu við gerðar. Það gleymist alltaf að tala um þetta. Það er hann að rísa stór hérna, aðgerð sem er hérna inni alveg í... Það er byrjað að mæla þetta fyrst, svo er sjálfræðisaldurinn og það er það sem að breytti, þetta breytti svo mikið hérna sumrinu fyrir mentó sem að áður var sko það sem að allir voru konu sjálfræða og var bara einhver svona manndómsvíksla. Ég bara komin í djúpulögin og annarkort sentur þið að sagst og það var ekkert. En ég meina, það er þá aðgerð, ég meina, hefur hann virkað, það er þá aðgerð. En ég má skemma aðeins að mælingarnar á vanlíðan ungmenna byrjar áður en snjallsíminn kemur. Þannig að það getur ekki verið einlausn á þessu. Það líka, ég meina, var það ekki þannig að það átti fyrir einhverjum tveim eða þrem árum að búa til eitthvað svona þríeyki í kringum þetta mál? Snjallsímar? Nei, bara vanlíðan ungs fólks. Ég veit það, ég hef séð stundum með að þið vorum talað á þinginu og það sem er á þinginu og þá ráðherrarnir er alltaf í mynd af því að tekið þannig. Þeir eru alltaf svona. Þeir eru andstæðingar þeir eru í hérna að tala. Ég, þannig að það er samtalið á þingi. Þetta var að vera, þetta er málstofa í þjóðverðinnar og þá er það ef ég ósamlar, þá bara fer ég í símál. Emmett. Og þó með þroskaða framheila, sko, sem að fengu að, eða þroskaða framheila, kannski ekki að þú voru ég brennivín og þingur svona mikið, þá veit ég ekki. En mjög veist, það með svo skrýtu bara eins og allir að segja, þú veist, akkur er ekki verið að gera, þú veist, akkur er ekkit átak, það er alltaf að vera að tala um, minnst þetta alltaf verið að gera, þá með alltaf að vera silfrið, alltaf að vera kastljós, alltaf að vera kveikur um hvað börnum og unglingum er illa. Það langar við að spyrja einu. En hvað á að gera? Já, þú veist, er það ekki eitthvað foreldra átak og beina þessu til foreldra og ína bara... Getur að vera þannig í umræðinni að þá fáum við bara tilfinningalega útrás fyrir að tala um það á þess að gera neitt. Og maður sér þetta stundum að ráðrónum að þeirra var þungar á að gera þessu. En alltaf skoða þetta, þeir eru aldrei að gera neitt. Nei. Þeir eru svo þeir sé að bjóða okkur upp og að bera eitthvað tilfinninga eitthvað málinu fyrir okkur. Eða þarf eitthvað vitundavakningu meðal í raunni foreldra eins og Didda var benda og það var alltaf stundum að byrja á sjálfu sér. Og ég held kannski að þarna einhvers konar sko samræmt átak bara til þess að fá foreldra til þess takmarka skjátíma og láta ekki börn hafa snjallsíma sem eru yngri en 12 ára til dæmis. Já, og hætt að nota þetta sem barnapýr, ég meina... Múta foreldra sína á Facebook eins og slátt. Ég mælu með því. En, það er svo gott við það fjölskylda heilbrigði. Er að vita ekki hvað fjölskyldaðin finnst allt. Ég mæli rosalega með þessu, sko. En má ég, hérna, sem ekki foreldri, aðeins taka panskan fyrir foreldrum, hérna, foreldrar eru náttúrulega í baráttu við aðila sem að, sko, eru með slíkvöld og slíka peninga
að, hérna, að þeir hanna þessi mm-hmm. spilavíti. Mm-hmm. Þeir, þú veist, Jú, þetta er ekki þannig að, þetta er ekki þannig að, hérna, að maður segir bara, já, ég ætla bara að sleppa hérna, samfélagsmiðlunum, af því að það eru þetta búið hann þetta þannig að stór hluti eldri kynslunni hérna notar sko messenger eins og það sé sko einhver svona gullin þjóðvegur sko. Já, já. Og þannig að það skera sig út af því, það er búið að taka mig sko persónulega einhverja nokkra mánuði að ala flesta upp við það að ég svara ekki messenger skilabóðum fyrir daginn eftir veist, sem að ég séðu alveg, ég bara nenni ekki svara þeim strax. En þannig ertu komið með ein not veist, sem að hérna gerir okkur hát og svo þú veist, spunnaði þetta út. Þú veist, að, hérna, auðvitað þurfa foreldrar að taka ábyrgð en þú veist, þetta er samt sko foreldri að keppa við risa og bara sem dæmi hvað þetta er mikill risi að þá er það þannig að það hafa komið upp hérna dæmi þar sem að Facebook hefur verið notað til að hafa áhrif á kostningar á Íslandi í gegnum, þú veist, einhverja nafnlausar auglýsingar og áróður og annars slíkt. Það átti að fara sérstaklega í það að skoða hvernig þetta gerðist. Og það var sendt eitthvað bréf til Facebook og hérna, þau sögðu bara, já, þú veist, nafnleysi er hérna mannhendi, þannig að við bara gerum ekkert í þessu. Og þarna var þjóðuríkið að krefja þau ábyrgð á, sko, hérna, integrity okkar kostninga. Þannig að, þú veist, ég veit ekki alveg hversu, sko, sterk staða foreldra er. Það þurfum við ykkur alveg aðgerir ekki láta okkur bara flokka sorpið og hætta nota plastpoka þetta þurfum við ykkur svona aðgerð, opinber aðgerði til þess að hamla þessu. Er verið að tala um, er þessi mæling á slæmri stöðu ungfólks, er þessi mæling fengin úr þeim sem sagt, þaðan sem að verið er að sækja hjálpar fyrir fólki vand, ungt fólki vanda, kemur þessi já, tala þaðan þetta er alveg spurning eða er þetta bara eða, veist, eða er ég svo ég bý nálátt nokkrum skólum og ég er þá greiðlega mjög heppin ég er alltaf að sjá ansi spost og uppátækja samt fólk og bara og mjög glöð ég sé mjög rekkjótt að unga menn hlaupa þarna garða á veggi sko Eitt af því sem er að vísa til Ég trú á framtíðinni Eitt af því sem er að vísa til er spurningin Ertu hamingjusum? Já Og það fækkar þeim sem að segja já Það er líka Það er kannski að þau eru fannir að segja já satt Já, kannski, já, kannski er það En svo er líka eins og það sem þessum Fá eitthvað ef þau segja ekki Það kemur kannski eitthvað úr PSU kallinum Já, kemur eitthvað PSU kallinum Já, en þú veist, það er líka alveg hluta af þessu sem við vorum að tala um þessu dystopi og hvernig allt er hérna ömulegt og svona, þú veist, hvernig það er svona hugmyndin sem er ítað okkur Það er líka sem samfélagsmeil að gera þeir íta undir að þú sért alltaf að tala hvað þið líði illa og þú sért alltaf að setja þína þjáningu svona sviðfyrann fólk TikTok brjálæðislega svona meðl og það alveg búið að gera alveg líka með rannsóknir Já, að börn, skilur, ég sé þetta bara hverju degi það er bara börn eru farin að telja fram sín vandamál og í sömum tilfellum ígja þau það var einhver, ég las einhverja grein það, þú veist, að þú sért að farin að þú veist, já, börn taka þátt í trendi á TikTok þar sem að, hérna, kannski einhver byrjar með svo trend og er svona að tala um eitthvað svona þegar ég með sjálfsvíkshugsunir og þá viltu bara taka þátt í trendinu, þú veist ekki endilega með sjálfsvíkshugsunir eða líðið svona óslega illa heldur, þú veist, ertu farin að taka þátt í bara með náttúrulega líka að gera svona vídeo og þá ertu farin að glamoræsa og búa til leikrit, skilur við, það er það sem TikTok er, þetta er bara, þú veist, þetta er bara þú veist að búa til hérna leikið efni, skilurðu, leiðu þú farin að setja sjálfi svona fram, þetta er sviðsetning, skilurðu, og ég held að sé alveg, gæti alveg verið hluta því, að bara, nú setja alveg fram, skilurðu, bara algjörlega. Ég held að þetta sé rétt að þér, ég held að sko við lifum bá öld sjálfhverfunnar og við erum einhvert að færa upp einhvers konar verkum okkar líðan eða okkur sjálf eða hvernig við höfum það og við erum að gera það einhvern veginn spennandi líka, þú veist, þannig að þarna, þetta er Ég held að við ættum aðeins að takmarka þess að miðla til þess að... Svolítið þreytum heimilislækni þegar ég kikið á Facebook. Æja, það nú, hvað byrjar hún? Æja, það lagast ekkert hjá honum þessu hagrið, þannig að þetta er ekki að drega saman. Það er ein kenningin á aukinni vanlíðan, andleri vanlíðan er að hérna, það er einstaklisíkin. Já. Það hún fari illa með okkur. Já. Að við þurfum að... Ef það verða þetta að mæta morgunstund og grundir svo ditta, sko, þá var þessar tölur bara miklu betri, sko. Já. Það er enda svolítið merkilegt. Það er til þarna Hofstede Cultural Dimension sem er svona samanburðar rannsóknir á sem sagt gildum hérna þjóðfélaga. Og Íslendingar
við held ég bara sprengjum skalan þegar kemur að einstaklisíki og það var ekki verið að tala um sko einhvern veginn endilega að þú sett markasinnar eitthvað heldur svo sem sagt þetta mm. að hugmyndin það þú veist hver og einn beri bara ábyrgð á sjálfum sér og, og þú veist og við séum bara einstaklingar en ekki hluti af einhverju kollektífi. Sjálfstætt fólk. Og hérna, já, sjálfstætt fólk, ég meina þar... Eina þjóðin sem hefði túlkað Bjarti Sigmarússon sem hetju. Sem hetju, í stað fyrir mann sem að rústaði öllu í kringum sig og eyðilaði líf allar. Og við erum öll á svona litlum hólum, hvert og eitt. Já, það er hérndar, það er mögulega væri umræðumni við þetta borða allt öðruvísi ef að framsvonamenn hefði ekki miskilið Laxness. Það er ég ætla að slá botnin í þennan þáttuna. Þannig er að Þóra Kristín, hún verður að sækja barnabörnir sín bara til þess að halda geðhelsu eftir vinnuvikuna. Þannig ég lofa henni að hætta núna. Niðurstaðan er svo að hérna, við byrjum að tala um að það er ekki gott að tala um þeir eða þau. Og það er heldur ekki gott að tala um ég, eins og þessum er einna endurlókið. Þannig að niðurstaðan er svo að við höfum að tala meira um við. Mm-hmm. Það er sem endin á þættinum. Þóra, Kristín, Atli, Salka og Didda, kæra þakkir. Og ykkur hlustutum sem að sátu og hlustuð á okkur hérna, kæra þakkir fyrir það. Bendi ykkur á að það eru fleiri þættir á samstöðinni. Næst er það helgispjall á morgun og kemur í ljós í fyrramáli hver þar situr hérna við rauðaborðið. Takk fyrir í dag. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir alla þá sem vilja berjast fyrir réttlátu húsnæðiskerfi. Leigjendasamtökin.is Samstöðin eru á öllum hlaðvarpsveitum. Rauðaborðið, Sanna Reykjavík, samtal á sunnudegi og helgispjall.